Sur la rive d'un fleuve, une nymphe éplorée, croisant les bras au ciel avec 1000 sanglots, accordait cette plainte au murmure des flots, outrageant son beau teint et sa tresse dorée. Las, où est maintenant cette face honorée, où est cette grandeur et cet antique lot, où tout l'heure et l'honneur du monde fut enclos, quand des hommes j'étais et des dieux adorés. N'était-ce pas assez que le discord mutin m'eût fait de tout le monde un public butin, si cet hydre nouveau, digne de sang Hercule, foisonnant en 7 chefs de vices monstrueux, ne m'engendrait encore à ses bords tortueux tant de cruels Néron et tant de Caligule. Dessus un mont, une flamme allumée à triple pointe ondoyait vers les cieux, qui de l'encens d'un cèdre précieux parfumait l'air d'une odeur embaumée. D'un blanc oiseau, l'aile bien emplumée, semblait voler jusqu'au séjour des dieux, et dégoisant un chant mélodieux, montait au ciel avec la fumée. De ce beau feu les rayons écartés lançaient partout 1000 et 1000 clartés, quand le dégoût d'une pluie dorée le vint éteindre, ô triste changement. Ce qui sentait si bon premièrement fut corrompu d'une odeur sulfurée. Je vis sourdre d'un roc une vive fontaine claire comme cristal aux rayons du soleil, et jaunissant au fond d'un sablon tout pareil à celui que Pactole roule parmi la plaine. Là, semblait que nature et l'art eussent pris peine d'assembler en un lieu tous les plaisirs de l'œil. Et là, soyait un bruit, incitant au sommeil, de 100 accords plus doux que ceux d'une sirène. Les sièges et relais luisaient d'ivoire blanc, et 100 nymphes autour se tenaient flanc à flanc, quand des monts, plus prochains que de faune une suite, en effroyable cri sur le lieu s'assembla, qui de ses vilains pieds la belle onde troubla, mit les sièges par terre et les nymphes en fuite. Plus riche, assez, que ne se montrait celle qui apparut au triste Florentin, jetant ma venue au rivage latin, je vis de loin surgir une nacelle. Mais tout soudain, la tempête cruelle, portant envie à si riche butin, vint assaillir d'un aquilon mutin la belle nef, des autres la plus belle. Finalement, l'orage impétueux fit abîmer d'un gouffre tortueux la grande richesse à nulle autre seconde. Je vis sous l'eau perdre le beau trésor, la belle nef, et les nochers encore, puis vis la nef se ressourdre sur l'onde. Ayant tant de malheurs, gémis profondément. Je vis une cité quasi semblable à celle que vit le messager de la bonne nouvelle, mais bâtie sur le sable était son fondement. Il semblait que son chef touchât au firmament, et sa forme n'était moins superbe que belle, digne s'il en fût donc, digne d'être immortel, si rien dessous le ciel se fondait fermement. J'étais émerveillé de voir si bel ouvrage, quand du côté du nord vint le cruel orage qui, soufflant la fureur de son cœur dépité sur tout ce qui s'oppose en contre sa venue, renversa sur le champ d'une poudreuse nue les faibles fondements de la grande cité. Finalement, sur le point que Morphée plus véritable apparaît à nos yeux, fâché de voir l'inconstance des cieux, je vois venir la sœur du grand Typhée, qui, bravement, d'un morillon coiffé, en majesté semblait égale aux dieux, et sur le bord d'un fleuve audacieux, de tout le monde érigeait un trophée. 100 rois vaincus gémissaient à ses pieds, les bras au dos, honteusement liés. Lors, effrayé de voir telle merveille, le ciel encore je lui vois guerroyer, puis tout à coup je la vois foudroyer, et du grand bruit, en sursaut, je m'éveille.